针在焊丝的前端。The needle is behind of the road. 枪尽量垂直，枪对着中间，再打在旁边。然后你给他试一个错误的。He shows a wrong 对，就是 method. 正确的是这样的，然后这样的是错误的，这样是正确的，这是对的，在这个位置啊。你把它拿上来，但是看不见。那 Right way. 这样的是正 You 确 see 的， that? 然后这样的是错误的， The wrong way 这样是错误的， is wrong way. Right way 就是打一个正确的。这是正确的。 The needle is behind of the road. 能看到光影。你等个老板，你等个老板的时候，你一会儿肯定是的，挺好的。这我过去好贴了。这也贴过呀，那你是不是？Yes. This way will be more furnace. Than the sharp machine. First try, you can use the 0.8 millimeter stainless